Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 463. Aji laga pavitra kitab puribole tu Elijah chapters 31 and 32. Elijah chapter 31. Utu malik osor laga triple ghor laga mistiri. Aro utu malik Moses logoti kotha kurise, koise, Sabi, ami nam pura matise, Uri laga chokora Bezalel ke, Hur laga chokora Juda la jati pura. Aro ami taike Ishwar laga atma pura bhorta kurise, dimag te aro jania te, aro sob kisim kam kuria te. Chalak kam khan kuribole, sona te kam kuribole, aro chandi te, aro pitol te, aro pathor khan katia te, etu khan ke rakhibole, aro khuri te noksa kuribole, sob kisim laga mistiri kam kuribole. Aro ami, sabi, ami tai logote Aholiab ke dise, Ahisamak laga chokora, Dan jati pura. Aro sob laga mon te jun khan dimag thaki ase, ami dimag dise. Titia tai khan banabo paribo sob ji ami apuni ke koise. Manu khan laga pobitro triple ghor aro kusum laga baksha aro utu morom jaga ji utu opor te ase. Aro pobitro triple ghor laga sob saman. Aro utu table aro utu laga saman. Aro utu asol candle jaga, etu laga sob saman logote, aro agarbatti laga utu puja jaga, aro julai kene dia laga puja jaga, etu laga sob saman logote, aro utu chilimchi aro etu laga theng, aro kam laga kapur khan, pujari Aaron nimite utu pobitro kapur khan aro tai chokora khan laga kapur khan puja jaga te kam kuribole. Aro utu pobitro kuria tel aro pobitro jaga nimite mitha agarbatti sob ji ami apuni ke koise, tai khan etu hisab te kuribo. Sabbath aram laga din. Aro utu malik Moses logote kotha kurise, koise, Apuni Israel laga bacha khan ke bi janai dibi, kobi, ji hoile bi ami laga Sabbath khan apuni khan rakhibi, kile koile etu ekta nisan ase ami aro apuni khan majo te, apuni khan laga sob khandan khan te. Titia apuni khan janibo, ami ase utu malik jun apuni khan ke pobitro kure. Etu nimite apuni khan Sabbath rakhibi. Kile koile, etu apuni khan nimite pobitro ase. Jun etu ke moila kuribo, ji hoile bi morai dibo. Kile koile, jun bi etu te kam kuribo, utu ke nijor manu khan pura hatai dibo. 6 din kam kuribi, hoile bi 7 din te aram laga Sabbath ase. Utu malik nimite pobitro, jun bi Sabbath din te kam kuribo, ji hoile bi morai dibo. Etu nimite Israel laga bacha khan Sabbath rakhibi. Tai khan laga sob khandan khan te Sabbath manibi. Ekta hodai nimite kotha milai kena rakhia pura. Etu hodai nimite ami aro Israel laga bacha khan majo te ekta nisan ase. Kile koile 6 din te utu malik swarg aro prithibi banaise. Aro 7 din laga din te tai aram kurise aro aram hoise. Aro tai dise Moses ke, jitia tai Sinai pahar opor te kotha kobole khotom kurise, kosom laga duita tokra, pathor laga tokra khan Ishwar laga anguli pura likhia. Elijah chapter 32. Suna laga puisi bacha. Aro jitia utu manu khan saise, Moses utu pahar pura ulai kena niche ahibole deri kuri ase. Utu manu khan niche Aaron osor te eke logote joma hoise. Aro taike koise, "Uthibi, ami khan nimite ishwar khan banabi, je ami khan age jabo. Kile koile etu Moses hoile, utu manu jun ami khan ke Egypt jaga pura ulai kena uthai anise, ami khan najane tai ke ki hoise." Aro Aaron tai khan ke koise, "Suna laga kan phul khan bhangabi. Je ase kan khan te apuni khan laga maiki khan laga, aro apuni khan laga chukra khan laga, aro apuni khan laga chukri khan laga, aro etu khan ami osor te anibi. Aro sob manu khan utu suna laga kan phul khan bhangaise, je tai khan laga kan khan te asile. Aro etu khan Aaron osor te anise. Aro tai etu khan tai khan hat te luise, aro martul mari kena noksa banaise. Tai etu ke ekta norom phuisi bacha nisina ghuri kene. Aro tai khan koise, "Etu khan ase apuni khan laga Ishwar khan, O Israel, jun anise apuni khan ke ulai kene Egypt jaga pura uthai kene." Aro jetia Aaron etu saise, tai etu age ekta puja jaga banaise, aro Aaron jankari dise, aro koise, "Kali utu Malik nimite ekta puja hobo." Aro tai khan dusra din te jaldi uthise, aro julai kena puja kurise, aro shanti te tai khan anise. Aro manu khan buhise, kha lua aro mudu khabole aro khilibole lagise. Aro utu Malik Moses ke koise, "Jabi, niche niche jabi. Kile koile, apuni laga manu khan, jun ke apuni Egypt jaga pura ulai anise, niche ke moila kurise. Tai khan jaldi utu rasta pura alag hoise, je ami tai khan ke koi dise. Tai khan nijer nimite ekta norom phuisi bacha banaise, aro etu ke puja kurise, aro etu osor te kati kena puja kurise, aro koise, 'Etu khan ase apuni khan laga Ishwar khan, O Israel, jun anise apuni khan ke ulai kene Egypt jaga pura uthai kene.'" Aro utu Malik Moses ke koise, "Ami etu manu khan ke saise, aro sabi, etu ekta mon tan manu khan ase. Etu nimite etia ami ke ekla charibi, titia ami laga khong tai khan opor te chulibo. Aro titia ami tai khan ke khai dibo. Aro ami apuni nimite ekta dangor dish banabo." Aro Moses utu Malik tai laga Ishwar pura morom mangise. Aro koise, "Malik, kile apuni laga khong nijer manu khan opor te chuli ase? Je apuni Egypt jaga pura uthai kene ulai anise, bisi takot pura aro ekta takot thakia hat pura, kile utu Egypt jati khan kobo lagibo aro kobo, 'Bia nimite tai takhan ke ulai anise, pahar khan te tai khan ke mura bole, aro tai khan ke etu prithibi laga muk pura khai dibole?' Nijer bia khong pura kuribi, aro nijer manu khan ke enika bia kuribole mon budlabi. Mon te kuribi Abraham, Isaac aro Israel, apuni laga nokor khan, jun ke apuni nijer pura kusum khaisile, aro tai khan ke koise, 'Ami apuni laga bichon ke swarg laga tara khan nisina bisi kuribo.' Aro etu sob jaga te ami koise, 'Ami apuni bichon ke dibo, aro tai khan etu hudai nimite pabo.'" Aro utu Malik mon dukh kurise, utu bia nimite ji tai bhabise kuribo, tai laga nijor manu khan ke, aro Moses khurise, aro utu pahar pura niche jaise, aro niyom laga duita tukra tai hat te asile, utu tukra laga duita phene likhi kene asile, ek phene aro dusra phene tate likhi kene asile. Utu tukra khan Ishwar laga kam asile, aro utu likhia Ishwar laga likhia asile. Tukra khan te khundi kene asile. Aro jitia Joshua manu khan laga awaz hunise, jitia tai khan halla kurise, tai Moses ke koise, "Camp te lurai laga ekta awaz hoi ase." Aro tai koise, "Etu awaz tai khan laga nohoi, jun jitia nimite halla kuri ase. Etu tai khan laga bi awaz nohoi, jun haria nimite kandi ase. Hoile bi ami huni ase tai khan laga awaz, jun gana kuri ase." Aro enika hoise, tai camp osor te ahia logote, tate tai utu phuisi bacha dikhise, aro utu nachia. Aro Moses bishi khong hoise, aro tai nije hat pura etu tukra khan phelaise, aro utu pahar niche etu khan bhangaise. Aro tai utu phuisi bacha loise, je tai khan banaise. Aro etu ke jui te julaise, aro khundi kene mithi kurise, aro pani pura bhijaise, aro khundi kene mihin kurise, aro pani pura bhijaise, aro Israel laga bacha khan ke etu khabo dise. Aro Moses Aaron ke koise, "Etu manu khan apuni ke ki kurise? Titia apuni tai khan opor te eman dangor ekta pap anise." Aro Aaron koise, "Ami Malik laga khung bisi hobo nadibi. Apuni jani ase, etu manu khan ke tai khan bia ase. Kile koile tai khan ami ke koise, 'Banabi ami khan nimite ishor khan, je ami khan age jabo.' Kile koile etu Moses hoile, utu manu jun ami khan ke Egypt jaga pura ulai anise, ami khan najane tai laga ki hoise." Aro ami tai khan ke koise, "Jun bi kiba suna ase, tai ke etu bhangabo dibi." Titia tai khan ami ke etu dise. Etu piche ami etu jui te dise, aro tate etu phuisi bacha ulai ahise. Aro jitia Moses saise, etu manu khan lengta ase. Kile koile Aaron tai khan ke lengta banaise, tai khan dushman khan majo te tai khan ke sorom dibole. Titia Moses camp laga dorja bhitor te khara hoise, aro koise, "Kun utu Malik phine ase? Tai ke ami osor te ahibo dibi." Aro Levi laga sob chokora khan tai osor te niche ke eke logote joma kurise. Aro tai khan ke koise, "Enika Israel laga Ishor utu Malik koise, sob manu nijer kinar te nijer dao rakhibi. Sob manu nijer kinar te nijer dao rakhibi, aro pura camp te dorja pura dorja ahia ja kuribi. Aro morabi sob manu nijer bhai ke, aro sob manu nijer sathi ke, aro sob manu nijer osor manu ke." Aro Levi laga bacha khan Moses laga kotha hisab te kurise. Aro tate utu din te kom se kom 3000 manu khan girise. Kile koile Moses koisile, "Utu Malik nimite aji nije ke pobitro kuribi. Sob manu nijer chokora opor te bi aro nijer bhai opor te. Titia tai apuni khan opor te aji ekta asis dibo." Aro dusra din te enika hoise, Moses utu manu khan ke koise, "Apuni khan ekta dangor pap kurise, aro etia ami opor te utu Malik osor te jabo. Hobo pare ami apuni khan laga pap nimite kiba terabo." Aro Moses utu Malik osor te wapas jaise aro koise, "Oh, etu manu khan ekta dangor pap kurise aro nijer nimite suna laga ishor khan banaise. Enika hoile bi etia apuni tai khan laga pap map kurile aro na hoile hatabi ami ke. Ami prarthana kuri ase apuni ke, apuni kitab pura ulai kene ji apuni likhise." Aro utu Malik Moses ke koise, "Jun ami osor te pap kurise, tai ke ami nijer kitab pura ulai kene hatabo. Etu nimite etia jabi, utu manu khan ke utu jaga te loi jabi, ji jaga ami apuni ke koise. Sabi, ami laga thot apuni age jabo. Enika hoile bi etu din te jitia ami log kuribo, ami tai khan laga pap opor te tai khan ke log kuribo." Aro utu Malik manu khan ke bimar kurise. Kile koile tai khan utu phuisi bacha banaisile, ji Aaron banaisile. Ishor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishore sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.